Atua i lenei taeao, lou Agaga e, ia faamanu atu ia Ieova, ma mea uma foi ua i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona lava Suafa Paia. Tatou te viia ma faafetai le alofa o le Atua i lenei taeao, ua alafai mai i faanoga lelei, le soifua manuia ma le soifua lelei. A o tofa ma o tatou moe i o tatou moega, sa o tatou faagalo lo tatou Atua. Faapea ona galo i fafine ona faasusu ma faga lana tama na fanau i lona manava. Ae le galo tatou e le Atua ona tatou viia le ma faafetai le Atua i lenei taeao. Ia ua alafai mai i si o tatou galuega aoao i faanogo lelei, ia le soifua manuia ma le soifua lelei, e ala i le ao taitai ma le ao laveai o lo tatou Matai o le lagi. Tatou faapea faatasi ifo lea ma le auauna a le Atua o Iopu, o aso uma lava o ia te ia lona ola, e i ai foi i lona pogaiisu le manava mai le Atua. E faapena lenei taeao, tatou mo lenei taeao faaopoopo i taeao ia, aemaise lenei aso e faaopoopo i aso faitauina o le tatou ola, a o tatou te le i aga atu i tiute ma faiva o lenei taeao, ia foi lava le viiga i le Atua. Tau ina ia faamanuina le agalelei ma le alofa o le Atua ona o Lona ao taitai ma Lona ao laveai ua tatou maua ai lenei taeao i le agalelei ma le ao taitai o le Atua. Ia, ona faafeiloai atu lea ma faatalofa atu ia i le malu faamataifia o le tatou galuega aoao. Faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai Aoao Pastor Willie, faletua ia Tiana ma le nofo alo, viia le Atua. Talitonu o lo o maualuga pea le agalelei ma le alofa o le Atua i lo oulua soifua i tino, ae sili lava le soifua faaleagaga. O le matou tatalo, faafualoa pea le Atua ia aua le taitaiga o le galuega. Ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le Ofisa o le Komiti Aoao, Failautusi ma le Teuoloa ma ni outou aiga, ia viia le Atua i lenei taeao. Faamalo galulue, faamalo tau mo le feau ma le galuega a le Atua. Faafeiloai atu foi ia le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise ia le mamalu faamataifia o le galuega aoao mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti, alo ma ni o tatou fanau, ia ofo alofa atu ma faatalofa atu ia i le agalelei ma le alofa o le Atua. E le mafai foi ona faagaloina ia Samoa potopoto, tupu ma ee, tamalii, aemaise o faletua ma tausi, aemaise ia au mea mamae ua oo mai e masani o lo o maua pea le avanoa e faafofoga ma faalogo ai ia i sauniga i luga o lenei alaleo i lea taeao ma le afiafi. Faafeiloai atu i lau faafofoga ma le tatou faalogo faatasi i afioga a le Atua, saunia ma tapena ai pea i tatou ia mo le faamoemoe ua lata mai. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ia e tusa o le leoleo taeao i lenei taeao. Avanoa faapitoa lenei ia tuuina atu mo le pese faapitoa taliina ai le leoleo taeao. Amazing. mai outou ao o le a faia le tatou tatalo. O matou Tama i le lagi, matou viia ma faafetai i lau afio i lenei taeao. Faafetai ua alafai mai lau galuega aoao aemaise si o matou atunuu pele o Samoa. Viia oe le Atua, tofa ma momoi o latou tofaga ma o matou moega. Lea ua e fafaguina lo matou ola, fea lava se tafa o lenei kelope o alafai ifo ai le Alii e, ae le i feagai tiute ma faiva alofilima o lenei aso. Matou viia oe le Atua ma matou afe muamua atu i lau afio. Matou te tau atu le alofa o lau afio i le taeao, o lau i le afiafi matou toe tau atu lou faamaoni. Fai mai ma mafuta mai fesoasoani mai lau auauna ua tulai ua na o se efuefu i le eleele. Fai mai ma le faatauvaa i le faaleoina o lau Tusi Paia. Ia lau Tusi Paia o se mea sumalie o latou finagalo ma o matou loto. Saunia ma tapena ai pea i matou ia i le faamoemoe ua lata mai. Faamanuia le latou faafofoga ma le matou faalogo. Faamanuia lau Afioga Paia i lenei taeao, i ai lou Suafa Iesu. Amene. O le autu o le tatou leoleo taeao ia i le masina o Mati pei ona faagasoloina le galuega aoao, o le ola Salamo. O le ola Salamo. Iga o le taua o lea upu o le ola Salamo, o le a lea mea e tau o le ola Salamo? Iga e te ola i se soifuaga e tatau ona e Salamo. E te Salamo mai le leaga, e te Salamo mai le agasala, ia e tatau la ona e soifua i se olaga Salamo, ia e te liliu mai, ia ma e soifua i se ola toe fuateina, ia po o se ola toe faafouina. Mafuaaga lea e fautuaina ai lenei masina, ia o le ola Salamo. E manao le Atua i se e tatau ona e ola Salamo, te Salamo mai le leaga, te Salamo mai i ala leaga o lo o e savali ai ma o tatou savavali ai, e te Salamo mai foi i le agasala. Leaga a e le Salamo mai le agasala, le upu o le faamatalaga a le Tusi Paia, to le tuinanau fanau mai le agasala, a oo ina matua le agasala, ia ua fanau mai le oti. Mafuaaga lea e taua i le Atua, ia o le ola Salamo o le tagata e liliu ese mai le agasala ia ma toe foi i le Atua. Roma e 6:23, auā o le oti o le totogi lea o le agasala, a o le mea fuaifua mai ia o le Agaga Paia. Roma e 5:12, ua agasala tagata uma lava, ma ua le oo ai le viiga i le Atua. Mafuaaga lea e fautuaina ai lenei masina, ia soifua mo tatou ola i se olaga Salamo, faapea ia ona Salamo le aai o Nineva. Ua alu feau a le Atua i ona tau i Nineva, a le Salamo toe 40 lava po, faaumatia lea o le aai. Ia ae faafetai i le aai o Nineva, ia na Salamo ma latou anapogi ma faitaulaga i le Atua ma nonofo le lefulefu ma ia ma Salamo moni mai le agasala, ia ma fulitua mai, ia ma foi i le Atua. Mafuaaga na na le oo ai le faasalaga na poloai ai le Atua i le perofeta Iona, toe 40 po, ia ona faaumatia lea le aai o Nineva. Faafetai lea i lena aai, ia na toe faasaoina ma faaolaina ona o le taua o le olaga a Salamo. A o le autu o le vaiaso lenei ua faaautuina o le agasala o le gaoi. Stealing is a sin. Agasala o le gaoi. O le gaoi, o le ata o Satani. Ioane 10 fuaiupu 10, e leai lava se isi mea e sau ai le gaoi, na o le sau e fasi ma faaumatia. Le ata o Satani le ata o le gaoi. Fai mai Iesu, na ou sau ai ina ia outou maua le ola, ma ia outou maua atili ai lava. E lua lava la taua lea tatou te tauina. Pe lua foi taitaiau ia tatou te i ai, o Iesu ma Satani. Mafuaaga mai le upu a Iesu, o le ata o le gaoi, o le ata o Satani. Na o le sau lava e fasi ma faaumatia, le gata e sau e gaoi oe i mea o le soifuaga, mea o le olaga lenei, ae sau e gaoi lou finagalo, gaoi lou loto, gaoi le upu moni a le Atua ua totoina e le Atua i lou finagalo. Le ata lena o le gaoi, le ata o Satani. Iesu, o ia o le ola. Le gata o le ola o le soifuaga lenei, a o le ola atalii. Mafuaaga e fai mai ai le faamatalaga a le Tusi Paia, Tulafono e 10 a le Atua, aua le pepelo, uma atu lena vaiaso, ia sa talanoa ai foi o le agasala o le pepelo. A lea ua oo mai lenei vaiaso ma lenei taeao, o le agasala o le gaoi. E leai se mea e taua o le gaoi laitiiti ma le gaoi lapoa. E leai foi se mea e taua o le agasala laitiiti ma le agasala lapoa. O le agasala lava o le agasala. Faaautuina lea o lenei vaiaso, o le agasala o le gaoi. Mafuaaga na e tusi tetele ai le Tulafono e 10 a le Atua, aua e te fasi o tagata, aua e te pepelo, aua e te gaoi, leaga o le ata o Satani. Fai mai lea o le autu o le tatou leoleo taeao ua faaautuina i lenei taeao fou, le aso 22 Mati 2021, faaautuina e faapea, e inoino le Atua i mea faoa faale-taupulea. e inoino. Iga o le upu inoino e le fiafia le Atua. Iga o le upu inoino e le taua i le Atua. O le upu inoino e leai se minute po o se sekone e manogi ai ma matagofie ai i luma o le Atua. Ae ua fautuaina le leoleo taeao lenei taeao e inoino le Atua i mea faoa faale-taupulea. Uiga e inoino le Atua i tagata faomea, pe a e tuu i le isi uiga, i tagata faoa, i tagata faale-taupulea, uiga o tagata le kea, tagata e le popole i se mea, tagata ua leai se matatau i le Atua, tagata ua le ava i le Atua, ua le migao i le Atua, tagata ua le fefe. Mafuaaga lea fai mai lupo le Atua i le taeao nei, e inoino le Atua i mea faoa faale-taupulea. Ona ona fai mai lea o le vaega muamua o le leoleo taeao i le taeao lenei, fai mai lea o le matua, maua ai le tatou matua i lenei taeao. Isaia 61 lona fuaiupu e 8, fai mai, Auā o au o Ieova, ou te fiafia i le faamasinoga, ou te inoino i mea ua faoa faale-taupulea. Ou te avatua lo latou taui ma le faamaoni. Ou te osia le feagaiga e faavavau ma i latou. E fa vaega taua nei le matua pe a e nofo ma e toe faitau i ai ona o le tatou taimi. Fai mai le upu a le Atua, auā o au o Ieova, e le o se perofeta, e le o se aposetolo, e le o se faifeau, e le o se tagata lotu. O Ieova, o ai Ieova? O le Atua soifua, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Isaako, o le Atua foi o le Sisitae. O le Atua o aiga, o le Atua foi lea ua mafua ai ona tatou alafai mai lenei taeao, fia lava se tekelope o lo e auauna mai e tautua ai, fai mai o Ieova soifua, o Ieova o le Atua ola. Fai mai le lupo o le Atua, auā o au o Ieova, ou te fiafia i le faamasinoga, muamua lena. Lona lua, o au o Ieova, ou te inoino i mea ua faoa faale-taupulea. Le fautuaina ai le feau i le taeao lenei. Mai le Atua ou te inoino i mea faoa. Ou te inoino i tagata faomea. Ou te inoino i tagata faale-taupulea, le mafaufau. Ae fai mai le vaega lona tolu, o au o Ieova ou te avatua lo latou taui ma le faamaoni. Uiga e taui e le Atua le tagata i lona faamaoni. Ma le vaega mulimuli fai mai, o au o Ieova, ou te osia le feagaiga e faavavau ma i latou, o ai latou? Ioane muamua fuaiupu 12, o fanau a le Atua i latou uma na talia ma faatuatua i lona suafa. E avatu ai e le Atua le manuia e avea latou ma fanau a le Atua. Lea la fai mai le upu a le Atua, vaega mulimuli, o au o Ieova, ou te osia le feagaiga e faavavau. Fai mai le vaega muamua, i le feau a le Atua i le taeao nei, sister, o au o Ieova, ou te fiafia i le faamasinoga. O le upu fiafia olioli i le Atua. Iga pe a e fai mai faamatalaga a Aposetolo Paulo i Tusi o Timoteo, ia e taumafai e avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. Mai ia, o le faigaluega e leai se mea e ma ai. Na te vaevae tonuina le upu moni a le Atua. Lea la fai mai le vaega muamua, sister, o au o Ieova, ou te fiafia. O le a se mea o lo e faia mo le Atua o lo o fiafia ai pea le Atua ia te oe? A o le a foi se mea o lo e faia e inoino ai le Atua ma le fiafia ai le Atua? Ae fai mai le Atua, o au o Ieova, ou te fiafia i faamasinoga. O le Atua e faia le faamasinoga. O le Atua le alofa. O le Atua foi le amiotonu. Fai mai lea i le vaega muamua o le Salamo 11 lona fuaiupu e 7. Auā o Ieova le amiotonu, e fiafia o ia i le amiotonu. E silasila foi ona fofoga i le ua amio E tio fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, le Tusi o Nofoaiga. O Ieova, o le Atua, e fetaufetulituliai ona fofoga, na te fesoasoani ia i latou ua sao o latou loto ia te ia. A lea foi mai le auauna o Tavita i le Tusi Salamo o le taeao lenei i le vaega muamua, auā o Ieova le amiotonu, e amiotonu Ieova. E leai ia se tasi e tutusa ma le amiotonu o le Atua. Ae faafetai i le Atua i lana amiotonu ua tau amiotonuina ai tatou. Roma 5 fai muamua, ua tau amiotonuina tatou i le faatuatua, o lea ua tatou lelei ma le Atua ona o Iesu Keriso, e le ona se lotu, e le ona se faifeau, ae o Iesu Keriso i luma o Kalevario. Lea na tuu ai lona mamalu i le lagi, lea ua tau amiotonuina ai oe ma au, tagata pisipisia, tagata agasala. Le fautuaina ai le feau i lenei taeao, o le agasala o le taimi e toe agasala. Ae fai mai le Atua, o Ieova le amiotonu, e fiafia o ia i le amiotonu. Viiga, o Ieova e amiotonu, e fiafia o ia i amiotonu. E tatau foi la le fanau a le Atua ona fai amiotonu, fai mai, e silasila o lona fofoga i le ua amio sao. Ae faitau muamua Peteru i le 3 fuaiupu 15, o fofoga o le Atua e faasaga i e amiotonu, e faasaga i e amio sao, amio lelei, amio mamā, amio e tatau ai mo le Atua, ae o ona fofoga foi e liliu ese ma le toasā o e fai i amio leaga. Lea la fai mai ai Tavita, auā o Ieova le amiotonu, e fiafia le Atua i le amiotonu, e fiafia le Atua i le tagata amiotonu, e fiafia le Atua i le tagata fai mea tonu, fai mea sao. O ona fofoga foi i le ua amio sao. Tolo api agelo Ieova, e siosiomia lana fanau e matatau ia te ia. Isaia 61 fuaiupu 10, fai mai, ou te matuā fiafia ia Ieova, tautinoga o le perofeta, le auauna a le Atua. Ou te matuā fiafia ia Ieova. E le o le fiafia ona o mea o le soifuaga ma le agasala lea ua tatou i ai. E le o ona o le fiafia ona o mea o le olaga. Ae fai mai le tautinoga a lea auauna, ou te matuā fiafia ia Ieova. Ea, e olioli foi lou loto i lou Atua. E le gata e matuā fiafia ia Ieova, ae oo i le loto e olioli. Tio fai mai Paulo ia Filipi, ia outou olioli i le Alii, aua le aunoa, ou te toe fai atu, ia outou olioli. Ae fai mai Isaia, e olioli lou loto o aso uma e toto ai le olioli. Po o le a le luga lalo, po o le a le fesoaina o le soifuaga lenei, po o le a le faalogo i mea o lenei lalolagi, po o le a le pesi mai o faamai, ae fai mai e le gata e fiafia ia Ieova, e olioli lona loto i le Atua. Aisea? Auā ua na faafouina au i ofu o le lalataga, ua na faapulupuluina foi au i ofu o le amiotonu. E pei o le faatoa faiāvā ua pulou o ia e pei se faitaulaga. E pei o le faatoa nofo tane foi ua teuteu e ia i ana teuga. Fai mai le upu a le Atua, upu a Isaia, e le gata e fiafia i le Atua, olioli lou loto i le Atua, faafouina oe i le ofu o le olataga. Le olataga o le talalelei a Iesu. Te le ola se lotu, te le ola se faifeau, na o Iesu lava le talalelei. Na o Iesu e faaolaina ai. Fai mai lea, e faapulupuluina au i le ofu o le amiotonu. Tele ituaiga ofu na e te ofu ai. Ua i ai foi tatou i taimi o tau malulu, ofu mafanafana manaomia. A o le aiga o le Atua ma le fanau a le Atua, ia e faapulupuluina au i ofu o le amiotonu o le Keriso. Ea, e pei o le faatoa faiāvā. Mafua ai le fai mai Mika e 6 fuaiupu e 8, Sole, ua faaalia atu e ia ia te oe se mea lelei, se a se mea finagalo ai le Atua, pe a o le ia mea, fai le amiotonu, naunau le alofa, feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo, e le faagata e le o faapena le galuega aoao. Fai le galuega a le Atua ma le loto maulalo, fai ma le amiotonu, naunau le alofa, lofo le tasi i le tasi, lofo le galuega aoao, lofo le taitai aoao, lofo i aiga uma. Ieremia 29:23, aua le mitamita le tagata poto i lona poto, aua mitamita le tagata mauoa i ana oa, aua le mitamita le tagata malosi i lona malosi. Ae fai mai ia, ia mitamita o ia, aisea? Ina ua iloa lelei le Atua. E a le Atua? Iloa lelei. E le na o iloa, o ua iloa le Atua, ae te le faia le mea fai mai ai le Atua. A o lou iloa lelei o le Atua, e te fiafia i le Atua, olioli lou loto i le Atua, fai le mea fai mai ai le Atua, leaga o le Atua ia o le alofa, faamasinoga ma le amiotonu. Me le vaega lona lua o le feau a le Atua le taeao nei. Sister, o au o Ieova ou te inoino i faumea, le fautuaina ai le leo taeao. O au o Ieova, o Ieova, e le o se faifeau, e le o se perofeta, e le o se aposetolo, e le o se tagata. E le o se tagata ekalesia, a o Ieova, fai mai ia, ou te inoino i tagata faumea, ma e amio faale-taupulea, amio faale-matatau. E tio fai mai le upu a le Atua, tusi o Esikiele, ua solia e na faitaulaga lau tulafono, ua latou le iloa mea paia ma mea le paia. Soli e faifeau tulafono 10 a le Atua, soli e faifeau, soli e tagata le Sapati numera 7 a le Atua. Aisea? Leaga ua amio faale-matatau i le Atua, amio faale-taupulea, amio le mafaufau. Fai mai le upu a le Atua, ua solia e ana faitaulaga, o ai faitaulaga? Faifeau. Na uma luga pule lau uma le Tulafono 10 a le Atua, te manao tau ia te oe ua oe le taeao nei. Mavae le lagi ma le lalolagi, ae le mavae se iota po o sina fasi matai tusi o le Tulafono 10 a le Atua, e aofia ma lona Sapati aso lona fitu, seia taunuu mea uma. Fai mai le vaega, mai le upu a le Atua, inoino, o a ni mea ua e faoa ese ai manuia o le Atua i totonu o lou aiga? Tele mea o lo o i ai i totonu o le Afioga a le Atua, ou te manao e tau ia te oe i le taeao nei, o mea ua faoa e tagata, ua tauau ina faatulutulu mai ai faamanuiaga a le Atua i totonu o lou aiga, ua tauau ina alu ese ai faamanuiaga a le Atua ma oe. O a ni mea? Malaki e 3 fuaiupu e 82, lea e te faalogo i lea Sapati ma lea Sapati. Ma le upu a le Atua, pe faoa le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou faoa o mea. A ua outou fai mai, ua vai tali le tagata, ni a e au mea le Atua o matou faoa, e fai mai le Atua, sister, ua outou faoa mea e sefulu ai a outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou le nuu ma la, auā ua outou faoa o mea, o a ni mea ua e faoa, ua e faoa ai manuia o le Atua i totonu o lou aiga, mafuaaga na e oi ai lou aiga. Mafuaaga na e sau ai le isi taga pupu solo, alu le isi taga pupu solo. Vaai po ua e faamaoni i le tupe a le Atua. Le a tupe a le Atua? Tasi vae sefulu au mea na aumai e le Atua i le vaiaso. $100 na au mea na maua e le Atua, ave le sefulu i a le Atua. Na o le $10. Toe le 90 ma oe, e a lau taulaga e te faafetai i le alofa o le Atua, leaga o le taulaga e te faafetai ai i le agalelei ma le alofa o le Atua i faamanuiaga. A o le tasi vae sefulu o le sefulu i a le Atua, e iloa ai lou faamaoni. O a ni mea ua e faaoa ese ai manuia o le Atua i totonu o lou aiga? Malaki e 3 fuaiupu e 8, ai le sefuluai ma le taulaga a le Atua, aisea? Leaga o le ki lea o faamanuiaga. Mai le upu a le Atua, pe le tasaa to pupule le lagi, ae saa mai manuia. Ae a oo ina e faatulutulu, mai le upu a le Atua, e faafanoina oe. Taeao ma le aso e afio mai ai, so e faitau tusi galuega, tala masani Anunia ma Safreu. Tagata na gaoi i mea a le Atua, pepelo i le Atua, tala e malamalama. Ofo le fanua e faatau, a oo ina taulia le fanua, e aumai uma le tupe, ave e fai ai galuega a le Atua. Peitai, ina ua maua e Anunia ma Safaira le tupe ua taulia le fanua, peitai, na pepelo ma gaoi i isi mea a le Atua. Mai Petero, aisea le mea ua faatumu ai e Satani le pepelo ia te oulua? E agasala le pepelo. Se a mea ua faatumu ai e le Atua o lua loto e te lua gaoi ai i mea a le Atua? Ae na lua tautino i luma o le Atua, a taulia le fanua, ave uma aisea? Oti Anania, oti Safaira, leaga o le agasala le gaoi, le agasala le pepelo. Fai mai lea, faagata e te le o faoa, le isi vaega e taua ua e faoa ai ia manuia o le Atua. Faamata e te le o faoa le paia ma le mamalu ma le viiga o le Atua i ni upu faaviivii, upu faaeaea, upu faafefete, upu faamimita, ona o ni ou tulaga o lenei soifuaga. Tele tagata ua faoa le mamalu o le Atua ma le paia o le Atua ma viiga o le Atua ona o upu faaviivii a tagata. A ona faaeaea oe ua fefete ou tauau, a ona faafefete oe ua e fefete, galo ia te oe le upu moni ma le Tulafono a le Atua. A ona faamimita oe tagata, ua matua e mimita galo ia oe le Atua. Fai mai le vaega, fai mai, faamata i te leo faaoa le paia ma le mamalu o le Atua, ma le viiga, ona o upu faaviivii. Moni ma faamaoni. Le isi tatou e faaeaea loa faavivii, mita faafefete i ona tulaga o le soifuaga ma le olaga lenei, galo loa na ave le viiga, le paia ma le mamalu o le Atua. Mai lea o le isi vaega, soa ai le taeao, fai mai, ae a ia tofi? Ae a lou tiute ma lou tofi? Mamalu o le Atua na faaee atu ma filifilia faapitoa ai oe. Faamata e te le ulagia ai le Atua i lou tofi. Faamata e te le o faaoa ma faatauina ona o lou amio faaletaupulea. E te matapeapea ai oloa o lenei olaga. Nisi mea na ua e faaoa ai tofi a le Atua. Mamalu o le Atua na faaea atu ia te oe. E a oe faifeau? Faamata e te le o faaoa le tofi e faifeau na avatu e le Atua ia te oe. E a oe tuuina? O le Ulo ma le Arona, o le Kalepo ma le Iosua, e te tu i autafa o le faigaluega, ae na faavivii loa oe ma faaeaea. Faamata e te le o faaoo ai le tofi na faahee e le Atua ia te oe. Ae a oe le tagata lotu, ae a oe le tiakono, ae a oe le department taitasi, pe tofi foi pe te le tofi, ae faamata e le o faaoo ai le mamalu o le Atua ma le viiga o le Atua, ona o lou mata peapea i oloa o lenei olaga. Mafuaaga na e faaeaea loa ma faavivii oe ona o suafa matai ma mea uma. Galo le Atua. Fai mai le Tusi Isaia 61 fuaiupu 9, e iloga lo latou fanau i nuu ese, fanau a le Atua, e iloga foi e tutupu ia te latou i totonu o nuu, e iloa i latou i latou uma o e vaai ai, o i latou la, o le fanau o faamanuia Ieova. E ese le taua, e filo lava le lalolagi, ae iloa tagata sister. E tele le lalolagi, ae iloa tagata o le Atua. O fea lava se tafa o lenei kelope o le tautua mea ouna i ai, faamata e le o vagavagai oe i faapotopotoga. Fai mai le Peru 12 fai muamua, o i tatou o lo o vagavagai e faapotopotoga e matamata mai e faapea ni toatele mai ia. Tuuese ia le agasala, e faalavelave gofie lau momoe sister, ae ia e vaai sao i le Atua. ma e momoe i luma o le Atua i le agatonu lea o tatou luma, e le o toe mamao, e le o toe umi. Taeao ma le aso e afio mai ai mai le loto o le Atua i le Tusi Isaia, e iloga lava i latou i nuu ese, e iloga i latou e tutupu i totonu o nuu, e iloa i latou e vaavaai. Faitau Tusi Korinito, tatou o tusi faitau o le Atua, tusi faitaulia. E te i ai totonu i le lii o le Atua, po o fea lava le atunuu o le auauna ma e tautua ai, e iloa oe le tagata o le Atua, e iloa oe le toeaina o le Atua faauiga, e iloa oe le faifeau, e iloa oe le tiakono, e iloa oe le tagata lotu. Aisea? Leaga fai mai le upu a Isaia, o i latou o le fanau ua faamanuia e Ieova. E faamanuia e Ieova lana fanau, o e molimoli ma tausi i mea fai mai le Atua. 2 Petero 3:17 fai mai, o lenei le au pele, i outou faaeteete ia te outou, ua vaai, ne i taitaiieseina outou i le sese o e faaletaupule'a. Tou te paauua i le mea sa outou tumau ai. Ua warn mai le aiga o le Atua, sister. Tagata o le Atua, ua iloa le feau o le Atua ma le upu moni o le Atua. E te tu mo le Atua, fai mai le upu o le Atua, o lenei le au pele, le au pele, sister. Le au pele tagata o le Atua, faaeteete. Le a mea te faaeteete ai? Ne i taitai eseina outou i le sese o e faaletaupule'a. Tagata le mafaufau, aposetolo pelu, perofeta pelu, antikeriso pelu, sister, e mafai e tagata na ona toe taitai eseina outou i le sese. Aisea? Leaga o mea faaletaupule'a. A o le tagata o le Atua, ua iloa le upu moni a le Atua, ua iloa le Sapati o le Atua, ua iloa le Tulafono 10 a le Atua, ua iloa le talalelei a le Atua. Talalelei e talaina atu, e fai ma molimau i nuu uma. Ona oo mai lea i le gataaga, fai mai lea, ae le faaeteete le au faaletaupule'a ma le au antikeriso pelu ma le aposetolo pelu ma tagata e omai i le suafa o Iesu. Mai e te toe pau i le mea sa e tumau ai. E te toe pau lava e tumau i le mea na e tumau ai. Fai mai le upu a Iesu, e tutusa oe ma le puaa, ua e toe foi i le lopala, pala pala, tusa ma le uli, ua e toe foi i le puaina. Vaega lona tolu, sister, i le, i le matua lea tatou te o ai. O au o Ieova ou te matua lo outou taui ma le faamaoni. Vaega muamua, o au o Ieova ou te fiafia i le faamasinoga, leaga o le Atua le faamasinoga, le amiotonu ma le alofa. Lua, o au o Ieova ou te inoino i e faamea, i e faale-taupulea. Lona tolu, sister, o au o Ieova, Ieova lea, ou te matua lo outou taui, taui ma le faamaoni. Matai 25, faitau tusa 45, 21, fuaiupu 7. O le manumalo, e maua ia mea uma, taui lena. E fai outou ma ou atua, ma ou fanau, ma ou atalii, ma ou afafine. Ae fai foi au ma outou atua, tagata, tagata manumalo, le taui lena, fai mai le Atua, ou te matua, foai atu e le Atua. Faaaliga 22, fuaiupu 12, ou te vave alu atu ma le taui, ou te taui taitasi e tusa ma lana fai, sister, e taui e le Atua lou tautiga. Taui e le Atua Matagaluega. Taui e le Atua aiga o le Atua. Ae aua foi ne i galo ia te oe ne i te i ua e lafi lou Matagaluega, e lafi lou Ekalesia, e lafi lou aiga, ae taui toatasi. Leaga na e fanau toatasi, e te oti toatasi, e te tu toatasi i luma o le faamasinoga, e te tali toatasi. Le taui fai mai le upu a Iesu, ou te vave alu atu ma le taui, ou te taui taitasi. Mafua ai fai mai le upu a le Atua, sister, o au a Ieova, ou te avatua lo outou taui ma le faamaoni o afe. Taeao ma le aso e afio mai ai, tumau le mea na e valaauina ai oe. Mataiu 25, taleni na avatu e le tasi, nana le tasi. Mai le upu a Iesu, auauna leaga ma le pai e ulufafo. Taleni e lua, galua le lua, taleni e lima, galua le lima, taui fai mai le upu a Iesu, auauna lelei ia ma le faamaoni. E ulufale mai i le fiafia o lou Alii. Mai le vaega lea, o au o Ieova, ou te avatua lo outou taui ma le faamaoni. O afea sister? Taui le taeao ma le aso e afio mai ai se ua faamaoni ia se i o le oti. Ona tatou maua lea o le pale lolo. Ma le vaega mulimuli, lea o le taeao lenei taeao. Sister, o au o Ieova, ou te osia le feagaiga e faavavau mo outou. Le matua le leo taeao le taeao lenei, o au o Ieova, o le faia le faamasinoga. O au o Ieova, ou te iloilo i e faaomea ma e faaletaupule'a. O au o Ieova, ou te taui, taui e faamaoni. Amuia le auauna e maua mai lona matai, a o lo o faapea ona fai. Ma le vaega mulimuli, sister, le aiga o le Atua, fea lava se tafa nei kelope, o le e maua ai le manava ola mai le Atua, ma e auauna i le Atua. Avea ai oe tagata faigaluega a le Atua, ave feau a le Atua. O au o Ieova, ou te osia le feagaiga, osi le feagaiga. O le a le feagaiga e faavavau? E tau tusa i pere fafo i poiva, tina mai le malologa faasapati, mo tagata o le Atua. Mankind, tagata ola. Sapati aso fitu a le Atua. Feagaiga e faavavau, na osi mai ai e le Atua, mai ai Etena. Faasolo mai Aperamo le tama o faatuatua. Taua ia Isaraelu le tino, se i oo ia te oe ma au, ua oe, sister, Samoa atoa. O le feagaiga e faavavau, o le a le feagaiga e faavavau? Na osi ai le Atua, Sapati numera 7 a le Atua. E le o Sapati se loto aso 7 ua oe, tele na o tagata. A o le Sapati numera 7, foafoaga a le Atua, na tausi mai Etena, faasolo mai Aperamo, tausi e Isaraelu le tino, tausi e oe ma au Isaraelu faaleagaga e lavea ai ma Samoa atoa. E tau a le taeao ma le aso e afio mai Iesu, o le feagaiga lena e faavavau e taua o le perpetual covenant, o le feagaiga faifaipea, o le feagaiga e le motusia. Le a le feagaiga? Na osi e le Atua ma lana fanau, Sapati numera 7 a le Atua, Tulafono e fa a le Atua. Ia e manatua le aso Sapati se faapaia, o aso e ono e te galue ai ma fai ai galuega o malava, a o le aso lona 7, numera 7 a le Atua, o le Sapati lea, Ia Ieova lou Atua. E lua aso tapuai i le aso, aso lona 7, le aso na fai mai ai le Atua. Aso muamua le vaiaso, pule ula i aso. Le aso na fai ai le tagata, Aposetolo Pero ma Antikeriso Pero, ae iu ifo ma end ifo, o le aso e pule ai Satani. E le lopo Iesu ia Iosua, filifili outou i le aso nei, o ai tou te auauna i ai. A o au ma lou aiga, matou te auauna i le Atua. Sister, tumau lou auaunaga i le Atua ma lana upu moni. Faaeteete i tagata faaletaupule'a e faaseseina ai oe i le feau ma le upu moni a le Atua. E te le ola se loto, ua na o Iesu e faaoleina ai. Fai mai le lautu o le tatou leoleo taeao nei taeao, e inoino le Atua i mea faaoa faaletaupule'a. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ma lau faalogo i lenei taeao. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute i lenei aso. Amata le manuia o le Atua, faaiu le manuia mai le Atua. Faamanuia le Atua si staff atoa, aemaise le faafofoga Samoa atoa. Taitai aoao ma le galuega aoao, i ai le agalelei ma le alofa o le Atua, le a puno mai outou ao o le a faia le tatou tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, matou viia ma faafetai lau Afioga i lenei taeao. Faafetai i lou alofa ma lou agalelei, a o matou faalogo i ou Afioga i lenei taeao. Ae matou te lialo atu i faiva ma tiute o lenei aso, ia matou muamua le matou faalogo i ou Afioga, avea ia lau Tusi Paia e saunia ma tapena ai pea i matou ma matou tumau ai pea i lau feau ma lau upu moni. Saunia ma tapena ai matou i le gata o galuega lelei uma, sili ma le faamoemoega i le ola e faavavau. Faamanuia lau galuega aoao, faamanuia si o matou teitei aoao Pastor Willie, faletua ma le aiga i ai lou agalelei. Faamanuia le CCTAC atoa fai lava se tafa o lenei kelope o lo o ono ma tautua ai. Ia matou tumau pea i lau upu moni ma lau feau. Matou te le fia oti i lenei soifuaga, ae matou te fia ola i le ola atagia ua e saunia. Faamanuia lenei taeao ma ona tiute ma ona fuafuaga tatou ma lau afio malutia le soifua ma lo matou ola. Faamagalo ni o matou sese ma ni o matou aleu. Lou lava suafa Iesu o matou ole, o valaau atu ai nei.